Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara gaw, Marku a laika daw kaba 3 kaji 20 hte 21 hta na rai nga ai. Shi a buga de bai du wa ai shaloi, shawoi na zawn masha wunawng wa hpawng chyawm wa ma ai rai nna, shanhte shat sha nna n mai byin hkra rai wa ai. Ndai mabyin lam hpe shi a makyin jinghku ni na ma yang, shanhte shi hpe woi la kau na nga nna pru sa wa ma ai. Shi myit n gring mat sai nga nna shanhte tsun ma ai. Kalang mi hta hpaji rawng ai hte zet tsang ai ramma langai mi gaw, kanu kawa jinghku jingyu ni a myit ra ai lam hpe ninghkap nna, jau tai jawng de shang na matu dawdan wu ai. Matsan ai hte kasha langai sha re ai majaw, shi a kanu kawa ni gaw shi hpe tsi sara wun galaw shangun mayu ai majaw, shi sut su wa nna, hpang jahtum shi a kanu kawa ni hpe atsawm sha bau maga lu na re ngu kam hpa nga ma ai. Rai tim, shi gaw shi a ra sharawng ai lam hta ngang ngang kang kang rai nga ai majaw, shi a jinghku jingyu ni hte manang ni gaw shi myit n gring mat sai ngu nna masat hkrum nga ai. Yesu mung hkawm sa hkawm wa hkaw tsun ai prat hpe lata la ai majaw, shi a jinghku jingyu ni gaw shi myit n gring mat sai ngu nna shaga hkrum nga ai. Shi gaw matsan mayan ni hte dip sha hkrum ai ni hpe hkye mawai la na matu lata la ai. Yuda tara nkau mi hpe grau nna, laban nhtoi a tara hpe ninghkap na matu lata la ai. Dai hku nna, n-gun ja ai Yuda ningbaw ningla ni a pawt singdawng ai lam hpe hkrum sha ra ai. Yesu hkawm sa ai lam hta anhte mung hkawm sa lu na matu n hkrit tsang ga, tinang a lagaw lahkam hta sha, nang hpa mung n shut ai aten du hkra hkan sa nga u. Ya aten hta shanhte nang hpe ninghkap na re. Rai tim, Karai Kasang a aten du jang, shanhte hta teng sha nhtoi htoi wa nna, nang hpe chye na wa na re. Karai Kasang a nsen gaw mungkan nsen yawng hta grau kaja nga ai. Dai majaw, nhtan shai ai lam ni hte ninghkap ai lam ni hpe n yu ai sha, dai hpe madat mara nna hkan sa ra ga ai.